Ini dah nyampe. Di ma, Bang? Lokasinya, Bang? Kolam renang Pincuran Maruo. Yeay. Dari? Di dekat Malaysia. Mandi. Airnya cukup hijau sini ya. Mantap tempatnya nih. Ikolah anggota Padati yang baru ado. Nan kamera ko yang baru. Ha, ikolah Pincuran Maruo. Ko sadang bafoto-foto. Ha, mereknyo Padati. Oke, guys. Isan, pendapatnya nyampe Pincuran Maruo. Kamar ganti ni, Ma. Panitia. Kamar ganti ni, Ma. Bang Gia. Kami. Abang, baa pendapat, Bang? Mansero, rutenya enak. Tanjakannya lebih kurangnya 15 buah tadi tu. Is, mantap itu, ah. 8 kilo lah. Mantap. Belum ada tantangannya lagi tu. Ah, yang kayak inilah sepeda-sepeda yang kayak Pincuran Maruo. Bang Gia, pendapatnya? Mantap. Dere? Oke, oke, oke.